Моаршал да шуга, мехкахой! Керда хоамаш да шун теркамга. Выпуск дӀайолалуш лоацца довзийт лоархӀаме дола кердадараш. ХӀара шера халкъа ший деш дола кхайкарал дир тахан мехкдас Якурнаькъан Юнус-Бека. Республика демографически хьал мишта дегӀадоагӀа дувц тха выпуске. Коммунальни кхоачама мах пайда эцаш санна, цох мах бала безалга дулх корча бахархошта кердадаьккхар моттигерча Ӏаьдала болхлоша. Республика юкъара политически, социально-экономически дегӀайоалаяра болх мишта дӀабода, дӀахо фуд цу хьакъехьа кхоачашде дезаш да сар. Уж деррига хаттараш теркамга доахаш, хӀара шера халкъа ший деш дола кхайкарал дир тахан мехкдас Евкурнаькъан Юнус-Бека. Иштта белгалъяьхар цо дукхагӀа терко е еза оагӀонаш. Из деррига лоацца довзийт Дебарнаькъан Хади. Региона парламента кхайкарал дӀадоладеш эггара хьалха хьоахадаьр мехкдас ерригача республика юкъарлен политически лакха лоархӀам бола мероприяти 18-гӀча марте Россе президента белгалвоаккхаш дӀадихьа хинна хоржамаш. Паччахьалкхен кулгалхоша дӀахьош йола политика хьаллоацаш, шоай граждански декхар кхоачаш мел даьрашта баркал аьлар мехкдас. Республика массадолча даькъ тӀа даьха, толамаш дувцаш дӀадахача шера дӀабихьача балха чаккхе йовзийтар цо. В 2017 году мы отмечали 25-летие образования нашей республики. Совместными усилиями органов всех ветвей власти и граждан мы сделали этот год памятным и по-настоящему ярким. По всей республике и за её пределами в течение года проведено множество масштабных мероприятий, приуроченных к памятной дате, которые сыграли важную роль в формировании позитивного имиджа республики. Состоялось открытие значимых объектов. Незабываемыми событиями стали юбилейные мероприятия, которые прошли в Государственном Кремлёвском дворце, а вместе мы это отмечали с нашим братской Карачаево-Черкесией, совместно провели концерт. Это тоже является примером для многих регионов, как совместно можно проводить памятные мероприятия. Мы провели в Государственной Думе Федерального Собрания Дни Республики, которые прошли на высоком организационном уровне. А также много мероприятий прошли в регионах Российской Федерации и странах ближнего и дальнего зарубежья. Таханарча дийнахьа республика хьалхашка латташ кертерча декхарех да кхерамзлен биззача боараме Ӏалашо яр. Цунга хьажа хургда аьнна хет мехкдаьна юкъарлен вахара моаршо, социально-экономически дегӀадар. ДӀадахача шера тоаде вӀаштӀехьадаьннад зуламе хьал, иштта юхатехай терроризм, экстремизм гучаяьнна цхьацца йола моттигаш. Республика кулгалхочо хетачох, из кхоачашде аьттув баьннаб тайп-тайпара дина социальни хьал дола юкъарлен терроризмах а экстремизмах а бехк боаккхаш, цох гаьна хила ловш хиларах. Все понимают, независимо от взглядов, религиозных или нерелигиозных, политических или неполитических, что безопасность — это основа. Тем более мы прошли через тяжелейшие испытания нашего народа, прошли через теракты, взрывы, убийства. И кому, как не нам, осознавать, что безопасность — это главное достояние, главный успех во всех сферах деятельности любого народа, в том числе нашего. ХьадоагӀача шераш дешара даькъ тӀа вай хила деза хувцамаш ишколашкара шоллагӀа аргӀаш дӀаяхар да, аьлар мехкдас. 2017-гӀча шера деша даха ха йоацаш берашта ворхӀе ийс дешаре учрежденеш хьалъяьй регионе. Ишколашка 6000 совгӀа берий бешамашка цаӀ эзаре моттигаш вӀаштӀехьаяьннай. Иштта белгалдаьккхар дӀадахача шера вай мехка деша даха ха йоацаш берий 71 учреждени хиннилга. ДӀадахача шерашка дустача, 28% лохденнад берий бешамашка аргӀага хьежача наьха таьрахь. В 18-м году предусмотрено строительство семи школ общей мощностью на 3492 места. Из них два объекта, это в сельском поселении Сурхахи и Мужичи, будут введены в эксплуатацию уже в этом году. Также предусмотрено строительство 10 детских садиков на 2200 мест. Из них шесть дошкольных организаций на 1320 мест будут введены в этом году. В том числе будет создано дополнительно 360 мест для детей ясельного возраста. Это стратегическая задача, поставленная президентом России в своём послании. ДӀахо Путин Владимира дешаш хьоахадаьд республика керте латтачо. Цо ма аллара, паччахьалкхен лоархӀамех долча декхарех да бахархошта тӀехдика лорий гӀо дара лаьрхӀа аьттонаш вӀаштӀехьадахар. 2017-гӀча шу республика унахцӀенон а толаме хиннад, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Цу шера хьайийллай 130 сага лаьрхӀа перинатальни центр, республика онкологически диспансер, клинически берий дарбанче. Юкъара хьаийцача, 81 шера бах регионера нах. Из ерригача паччахьалкхен эггара лакхагӀа бола гойтам ба. Цудухьа 90 плюс оалача болча клуба доакъашхой хила тарлуш да вай, аьлар мехкдас. Федеральни гуллам кхайкарал деш из хьоахадаь хиннад президенто. Большим достижением является снижение младенческой смертности, которая составила 7,3 на 1000 родившихся живыми в 17-м году, а в 16-м году у нас было 10,5. Да, в среднем по России это ещё мы не достигли того рубежа, но так как только ещё года нет с момента ввода и перинатального центра, и детской клинической больницы, я думаю, что в этом году этот показатель будет ещё ниже. Также на протяжении 17-го года в республике не зарегистрирован ни один случай материнской смерти. Это, в принципе, у нас уже продолжается порядка трёх лет. Я думаю, что эту традицию надо продолжить и дальше. В 17-м году парк автомашин станции скорой помощи дополнительно к ранее поступившим 13 каретам пополнился ещё 10 новыми автомобилями. Здесь надо подчеркнуть, что помимо помощи федерального центра мы тоже изыскиваем свои возможности и в том числе ежегодно покупаем по одной, по две кареты скорой помощи для наших медицинских учреждений. ХӀаьта унахцӀено тоаяр керттера бахьан спорт я, аьлар мехкдас. 2018-гӀча шера денз сиха лакхлуш доагӀа спортаца къахьегача наьха таьрахь. Из деррига хувцаденнад цу гӀулакха Ӏалашо еш хиларах. Халмарзанаькъан Хьасан Хьамар хьайийллай вай мехка дзюдо оалача спорта куцал лаьрхӀа хьалхара зал. МагӀалбике хьалъяьй футболах, волейболах ловза йиш йола стадион. В Малгобеке начато строительство, и к концу года мы его торжественно откроем. Это спортивный комплекс с бассейном. Это большой проект для Малгобека, для жителей Малгобека. В сельском поселении Сагопши Малгобекского района завершается строительство физкультурно-оздоровительного комплекса, сдача которого будет в 19-м году. В 17-м году проведён комплекс мероприятий по поэтапному внедрению Всероссийского физкультурно-спортивного комплекса ГТО, в том числе фестиваль среди допризывной молодёжи «Всей семьёй на ГТО», тестирование учащихся 11 класса общеобразовательной организации на сдачу норм ГТО. В целях развития олимпийских видов спорта в республике проведена работа по реорганизации детско-юношеских школ в организацию спортивной подготовки, реализующих программы спортивной подготовки на основе федеральных стандартов. В последние годы в республике активно развивается хоккей. Ну, не в последние годы, два года буквально, и уже наши ребятишки могли себя проявить в 17-м году, где на турнире всероссийском завоевали кубок Александра Рагулина. 22 января 18-го года открылась хоккейная академия Фетисова Башлам. Юкъарлен бувзам тоабеча метте культура лоархӀаме дакъа лоацаш я аьнна хет Евкурнаькъан Юнус-Бека. ТӀехьарча шерашка эргдаьннад вай берий а, кагирхой а кхоллама лаьрхӀа дола аьттонаш. ДӀадахача шера керда бархӀ культура цӀа хьалдаьд, пхиъ тоадаьд. Иштта укх шера а хьалдотта лерхӀ кхы а бархӀ цӀа. Хорошо себя зарекомендовал Центр культурного развития в Магасе. И по нашей просьбе Министерство культуры России идёт навстречу, и каждый год нам будет выделяться средства для строительства ещё четырёх таких центров в наших крупных городах. Это и в Малгобеке, в Сунже, в Карабулаке и в Назрани. Здесь и главам муниципальных образований, и тем, кто контролирует, надо максимально оказать содействие, помощь в подборе места, чтобы место было доступно для граждан, чтобы оно было где-то в радиусе, где наибольшее количество концентрации людей, чтобы это место отвечало современным требованиям. Ну и в ходе строительства, в том числе, участвовать в контроле и наблюдении за этими проектами. Это важная тема. Ещё одной из тем, которая является, и мы тоже получаем поддержку в этом плане, принципиальная поддержка или согласие уже есть, это строительство современного музейного комплекса «Россия — моя история». Экономика дегӀаяра лоархӀамеча доакъоех лоархӀ Евкурнаькъан Юнус-Бека туризм. ДӀадахача шера 320 миллион ахча хьожадаь хиннад из дегӀа йоалаяра лаьрхӀа. 50 эзар саг хиннав вай мехка салаӀа вена. На территории Ингушетии прошло около 30 массовых туристических мероприятий, в которых приняли участие более 20 тысяч человек из числа местного населения и более 13 тысяч гостей, участников из других субъектов России. Разработано более 30 туристических маршрутов, в том числе новых, включая межрегиональные туристические маршруты. В рамках развития сельского и экологического туризма создана ассоциация гостевых домов республики, и открытие прошло в 17 сельских гостевых домов. Здесь главам муниципальных образований надо более активно работать. Кстати, этот проект включён как критерий оценки деятельности глав муниципальных образований. Поэтому завтра, послезавтра вы будете по этому вопросу отчитываться. Обращаю на это очень серьёзное внимание. Гостевые сельские дома — это новый вид туризма, хотя это ничто новое, как старое забытое прошлое, каждом доме во все времена и сейчас есть хьаьша цӀа, гостевой дом. Поэтому обратите на это внимание и постарайтесь максимально привлечь людей, гостей. Иштта толаме дегӀадоахаш доакъашхой ба юртбоахам, аьлар республика гӀулакхочо. 8 миллиард сов ахча хьаийца дӀадахача шера ехкача агропромышленни комплекса продукцех. Приоритетным направлением развития сельского является привлечение масштабных частных инвестиций в производство и переработку сельскохозяйственной продукции. Но я здесь должен сказать, я не буду перечислять, какие проекты у нас более активные, но должен сказать, что процентов 50 инвестиционных проектов, которые мы хотим реализовать по сельскому хозяйству, они нереализуемые. Здесь я вижу слабую работу всё-таки министерства в плане того, что не совсем качественно изучаются эти проекты в целом блока сельскохозяйственного правительства. Здесь надо очень серьёзно поработать в этом направлении. Иштта хьоахадир Евкурнаькъан Юнус-Бека региона бюджетни, налогови, кагийча наха политиках, зӀамагӀа а юкъара бизнес, инфраструктура дегӀайоалаярах дола хаттараш. Из деррига вай цхьоагӀо ца хилча, кхоачашде вӀаштӀехьадергдац, аьлар мехкдас. Ховш ма хиллара, массаза а гӀалгӀай къаман белгало хиннай барти цхьоагӀо хилар. Ну и, конечно, слова хочу привести нашего выдающегося поэта Жамалдина Яндиева, где сосредоточен моральный кодекс ингушского народа. И вот из его стихотворения: «Есть четыре начальных слова, и каждый народ их вручает ребёнку навечно беречь и любить. Слово «жизнь», потому что и он будет время умрёт. Слово «смерть», потому что обязан он правильно жить. Слово «Родина», что продавать на базаре нельзя. Имя, данное матерью, пусть беспорочно несёт. Вот наследство, которое всем нам даётся, друзья. И отчёт от нас будет требовать вечно народ». Опять же, всё идёт к народу. Дебарнаькъан Хади, керда хоамаш. Экономика, дешар, спорт — из деррига дегӀадоаладеш дукхагӀа терко еза моттигаш белгалъяьхар мехкдас Халкъа гӀолла ший кхайкарал деш. ХӀанз цӀетазлагӀа цо даь кхайкарал массаза санна региона дегӀайоалаеча метте бехктокхаме бола викалаша дӀахьехаш дар. Ховш ма хиллара, укх тӀехьарча шерашка дукха дешара учрежденеш хьайийллай республике. Бахархой унахцӀено тоаяра аьттонаш совдаьхад. Иштта денна совдоалаш да спорта даькъе вай кагирхоша доаха толамаш. Цу мастолчох лакха ма хоттабеш, дӀахо кхоачашде деза цар, белгалдаьккхар региона кулгалхочо. Из довзийт Мадалнаькъан Жамсари. Халкъа гулламга кхайкарал дар тӀехьа тӀабоагӀача 12 бетта ГӀалгӀайче дегӀаяра наькъаш белгалдоахаш йола лоархӀаме политически мероприяти я. Халкъа гуллама депутаташ, правительства доакъашхой, ма дарра аьлча, мехка политически дарже къахьегаш мел вола саг ва тахан укх зала чу. Мехкдас Халкъа гулламга даь къамаьл хьоахадеш, региона парламента спикера аьлар, укх шера дӀабахьа беза болх Евкурнаькъан Юнус-Бека ший кхайкарал гӀолла белгалбаьккхарг. ДӀахо лакха толамаш даха аьттув хургбац, тахан теркам даьха хинна хаттараш юстара ца даьхача. Йовлой Зелимхана теркалдар ший оагӀорахьа депутатий корпусо муниципалитеташ керте латтаре а депутатий оагӀув хьаллоацаш болх дӀахьоргболга. Вай республика бахар хӀара дакъа хьоахадар кхайкарал гӀолла. Дукха ба цу хьакъехьа дӀабахьа беза болх, аьлар Халкъа гуллама председатело. Обращаясь к депутатам Народного собрания, глава республики обратился к жителям республики, народу Республики Ингушетия, и задачи были поставлены правительству. Теперь для депутатским корпусом это вопросы контроля и законодательного сопровождения. Если нужно какое-то нормативное регулирование, депутаты Народного собрания рассмотрят и примут соответствующее решение. И, конечно же, мы понимаем, депутаты Народного собрания понимают, что те задачи сегодня, которые поставил глава, эти задачи всех органов власти, в целом государственной власти. То есть в данном случае мы не будем только контролировать, а мы, имеется в виду, будем помогать сегодня исполнительным органам власти и, конечно же, нашим младшим братьям, я всегда так называю, муниципалитетам. Вот здесь мы должны помочь им, чтобы более эффективно работали. Сегодня работать, помогать именно депутатскому корпусу сельских поселений наших, которые действительно нуждаются сегодня в нашей с вами помощи. Мехка лоархӀаме долча доакъашех да дешар, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека ший кхайкарал деш. Дукха ишколаш, берий бешамаш хьайийллай вай мехка тӀехьарча шерашка. 2018-гӀча шера кхоачашде деза керда хаттараш белгалдаьхар тахан дешареи Ӏилмани министерство. То, что глава очень много внимания уделил в своём послании системе образования, это не случайно. Воспитание нашего подрастающего поколения, это всегда было и остаётся приоритетным направлением. К примеру, если говорить о развитии системы образования, то в прошлом году за счёт реконструкции старых и строительства новых объектов мы построили 20 школ. В 18-м году мы закладываем 18 объектов в сфере образования. Это восемь школ и 10 детских садов. Я считаю, что республика в этом направлении развивается очень стремительно. И в своём послании глава поставил ряд конкретных, я бы сказал, очень важных глобальных задач на этот год. И заверяю вас, что все эти задачи будут исполнены. Лорий гӀо дезарашта аттагӀа наькъаш белгалдоахаш, цу балха дикал тоаеш, профилактически медицина институт дегӀайоалаеш, тайп-тайпара лазарашта дарба деш йола технологеш юкъейоалаеш, дӀахо а къахьега декхарийла ба республика унахцӀенон министерства викалаш. ДӀахо Путин Владимира дешаш хьоахадаьд республика керте латтачо. Цо ма аллара, паччахьалкхен лоархӀамегӀа долча декхарех да бахархошта тӀехьа дика лорий гӀо дара лаьрхӀа аьттонаш вӀаштӀехьадахар. 18-й год, на что мы должны ориентироваться, это однозначно наращивание высокотехнологичной медицинской помощи, это наращивание медицинских объёмов, это повышение квалификации врачебного персонала, это улучшение оказания услуг, медицинских услуг населению республики. И, конечно же, в дальнейшем развитии строительства новых объектов, это строительство амбулаторий, фельдшерско-акушерских пунктов и, что для нас является важным, строительство многопрофильной больницы. Все эти актуальные моменты, на которые мы нацелены, поставлены нам задачи, которые являются вектором для нашего дальнейшего развития. И, конечно же, в совокупности вопросы и кадрового обеспечения, и лекарственного обеспечения, строительства новых объектов, профессиональной подготовки и переподготовки, обучения, всё это нам должно дать определённый результат и в дальнейшем стратегии нашего развития, который будет выражаться в улучшении определённых показателей. Мы на это нацелены, мы к этому идём и, конечно же, внимательно послушали сегодняшнее послание главы Народному собранию и в своей работе в дальнейшем будем на это ориентироваться и будем улучшать наши показатели. Региона дегӀайоалаеча метте кегий нахи мехкарий дакъа лаца тӀахьехар лоархӀамегӀа долча хаттарах да аьнна хет мехкдаьна. ХӀаьта вай декхар унахцӀена йолаш, интеллектуальни кхетам болаш, даьхе езаш йола тӀехье кхеяр да. Иштта кегийча наьха политика дегӀайоалаяргахьа дикагӀча оагӀорахьа хувцамаш хиннад, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека. Был дан сигнал по наращиванию того направления, которое сегодня есть. А это говорит о том, что 17-й год команда комитета по делам молодёжи, то направление, которое у нас было, оно верное, оно правильное, и нам остаётся лишь его только наращивать. Нам предстоит много что сделать. Нас ждут великие, большие победы, я в этом уверен. И то послание главы республики, которое сегодня было озвучено Народному собранию, нам осталось всего лишь объединиться в единый кулак и выполнять те поручения, так скажем, главы республики, которые сегодня поставлены на 18-й год. Иштта терко йир мехкдас спортаца дувзаденнача хаттара. ТӀехьарча шерашка лакхлуш доагӀа спортаца къахьегача наьха таьрахь. Дукха спортивни мероприятеш дӀакхахьаро, спортивни инфраструктура дегӀайоалаяро дика аьттув лу вай кегийча наха лакха толамаш даха уж объекташ совъяха, аьлар мехкдас. ХӀаьта 2018-ча шера спортивни кийчо яра лаьрхӀача объекташта финансови Ӏалашо яра болх чакхбаккха декхарийла йир Евкурнаькъан Юнус-Бек спортах йола министерство. Очень много строится спортивных объектов. Благодаря этим у нас увеличивается количество занимающихся спортом. В конце 17-го года этот процент уже достигает 17%, более 72 тысяч наших жителей занимаются спортом. Гонахьара Ӏалам лорадара хаттараш таханарча дийнахьа дукхагӀа нийслуш хиларга хьежжа, 2025-ча шерага кхаччалца кхоачашде дезаш декхараш юкъе да экологи тоаярца дувзаденна гӀулакх, аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека ший кхайкаралгахьа. ДӀадаха 2017-ча шу экологи ди аьнна белгалдаьккха хиннад. Цунца ийрча дукха мероприятеш дӀакхихьай республика экологи хьал тоадара лаьрхӀа. Цул тӀехьагӀа экологически рейтингашта, ерригроссийски акцешта юкъе хьалхара моттигаш дӀалоац вай мехко. Цунца цхьана белгалдаьккхар мехкдас, цу тӀа ца а совцаш, из берригача болх 2018-ча шера дӀабахьа беза вай аьнна. Вопросам экологии главой республики у нас уделяется особое внимание. Ежегодно ставятся задачи, всё новые и новые. Планка, та, которая ставится, она ежегодно повышается, соответственно. На этот год у нас остались вопросы, незавершённые в прошлый год, в год экологии. Их мы непременно до конца года намерены решить, довести до логического конца. Это и вопрос, связанный с оборотом отходов, самый проблемный вопрос по всей стране нашей. Это и вопрос загрязнения водных объектов. И, конечно, работа с населением, в которой очень хороший результат получился и по году экологии, и до этого предыдущие годы. Это направление тоже поставлена задача, это мы намерены развивать и на этот год, и на последующие годы. ГӀалгӀай Республика керте латтачун кхайкарал президент Путин Владимирчоа тара да аьлар юкъарлен болхлоша. Социальни дакъа да шинне дукхагӀа терко яр. Цул совгӀа къамашта юкъера бувзамах дола хаттараш хьоахадир цар. ГӀалгӀай Республика Ури-Юртара казакий юкъарлен атаман волча Светличный Василия теркалдир граждански юкъарле дегӀайоалаяра болх вай республике боараме дӀахьош болга. Деррига къамаш шоайла барт болаш дахаш да, аьлар цо. Межконфессиональный, межнациональный мир, об этом же красной нитью прошло практически везде в докладе. Если нет согласия в доме твоём, то этот дом разрушится. Поэтому нельзя добиться какого-то прорыва, если у нас не будет общего согласия и не будет общей единой цели, и не будет у нас любви друг к другу. Не толерантности, а вот настоящей любви и уважения друг к другу. Зала чу гулбеннараш санна, телевизорга гӀолла Евкурнаькъан Юнус-Бека кхайкаралга ладувгӀаш хилар республика бахархой. Мехка керттера политически мероприяти лоархӀам белгалбаьккхар хӀаране. Региона Халкъа Гулламага къамаьл деш аьлар Евкурнаькъан Юнус-Бека: укх шера вайна духьал цхьацца хӀама нийслургдолга, из деррига сий долаш чакхдаккха деза вай, аьлар цо. Вот это послание, которое сегодня прозвучало из уст нашего главы, это послание очень перекликается с федеральным посланием. И здесь глава затронул основные проблемы, точнее, он подвёл итоги, достигнутые нами в прошлом году, и наметил основные задачи, которые стоят перед органами государственной власти, перед муниципальными органами власти по решению очень важных проблем в сфере образования, здравоохранения, культуры, социальной сфере. Причём глава не только просто отметил наши достижения в этих сферах, он ещё подметил, очень удачно подметил основные точки, болезненные точки, которые существуют вот в этих сферах. Мне кажется, что сегодняшнее послание главы, оно несколько отличается от предыдущих своей объективностью, своим таким очень объёмным содержанием. И мне кажется, что вот если во исполнение этого послания будут намечены конкретные мероприятия правительством, органами исполнительной власти, муниципальными органами власти, и если эти вот пожелания, указания главы будут выполнены, мы сделаем значительный шаг вперёд. Были обозначены параметры развития всей республики, по всей вертикали власти, по всей деятельности правительства республики. Это социальные ориентиры, это развитие образования, здравоохранения. Были подчёркнуты моменты, в которых у нас есть достигнуты определённые успехи, но и те недоработки, которые остаются, и те задачи, которые мы должны реализовывать в будущем. По поводу, как заместителя председателя правительства, как постоянного представителя, я для себя получил ориентир для работы с нашей общиной, которая проживает на территории как Российской Федерации, так и ближнем зарубежье. Вот все эти моменты, которые сегодня озвучены были главой, и само послание главы является ориентиром для всех, для нас, и лично я для себя в электронном виде его получу, надеюсь его изучить и подчеркнуть для себя те самые острые моменты, которые я обратил внимание. Слышать как маме, как бабушке, конечно, то, что у нас медицина выросла, то, что у нас перинатальный центр сдан, то, что у нас детская больница. Было очень важно слышать то, что у нас в образовании большие сдвиги. Нийсса 2 сахьата а, ах сахьата а хилар мехкдаь Халкъа Гуллама кхайкарал. ТӀехьа боагӀача 12 бетта де дезар дар цу ший къамаьлагахь белгалдаьккхар. ХӀаьта цун чаккхе яьгьай 2030-гӀча шера. МутӀалнаькъан Жимсари, Манкинаькъан Индира, ТӀумнаькъан Светлана, Чурнаькъан Рахьман, Мержой Рамзан, «Керда хоамаш». Укх шера март бетта Къулбаседа Кавказа регионашта керте латтараш белгалбоахаш дӀайихьача медиа-рейтинге хьалхарча кхаьннена юкъе вахав вай мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек. Из хоам бу дукханешка хоам бара йолча средстваша дӀахьоча балха тӀахьожам лоаттабеш йолча «Медиалог» яхача компанес. Дукханешка хоам бара йолча средства викалаш март бетта 4000-ца хьоахаваь хиннав Евкурнаькъан Юнус-Бек. Губернатораш белгалбоахаш дӀайихьача медиа-рейтинге 95 мугӀара юкъе региона кулгалхо 33-гӀча мугӀаре нийсвеннав. Федеральни телекомпанешка, газеташта, журналашта, региональни хоам бара йолча средствашта терко яьй медиа-рейтинг белгалйоаккхаш. Тохкам беш дукхагӀа чулаяьссар Кемерове хатар хинначул тӀехьагӀа республике цӀера кхерамзле Ӏалашъяра кхоачам тахка аьнна мехкдас яь заявлени. Иштта дукха нешка хоам бар йолча средствашка гӀолла дукха хьехадаьд стратегически инициатива йолча агентствос дӀахьоча телевизионни шоу «Дакъа лаца кийча ва ше» аьнна Евкуранаькъан Юнус-Бека даь къамаьл. 2017-ча шера малхбаьннача берий таьрахь байнача наьха таьрахьаца дастача 408%. Цу хьакъехьа республика масса йолча юрташкеи шахьарашкеи тохкам беча Наьсаре районе нах дукхагӀа хиларца белгалъяьннар. Цига Ӏоткхийттар 1816 саг ва. Тайп-тайпарча бахьанех 7000 сов саг кхелхав регионе дӀадахача шера. ХӀаьта малхбаьннараш 7890 бер да. Укх шера цхьоалагӀча январе бахархой таьрахь тохкаш дӀабихьача белхо хьагойтачох, 480 эзар да республике бахача наьха таьрахь. Берригаш дӀалаьрхӀача вай мехка Ӏоткхийттар 6000 сов саг ва. 5000 гарга ва миграци яь. 2016-ча шерца дастача зӀамига бераш довр 23% кӀезигадаьннад регионе. Из гӀулакх теркам доаккхаш хиннача говзанчаша белгал ма даккхара, 37% бераш перинатальни юкъа дов. 17% цох да могаш доацаш малхбаьнна бераш. Коммунальни кхоачама дола декхар сов дукха хьаарах, из гӀулакх юстардаккханза даргдоацалга бахархошта кердадоаккхаш вӀашагӀкхетарда дехьара долко. Иштта хьоахадаьр цига льготни категорен юкъе боагӀараш малагӀаш ба. Кхетаче белгал ма даккхара, деррига ахча цӀа дӀадала аьттув боацачунна кӀезиг-кӀезига из дӀа а луш тӀера даккха йиш я газах, светах хех дола декхар. Из деррига а масех шера довзийт Манкинаькъан Индирас. 18 миллион ахча да долакха бахархой коммунальни гӀулакх дӀадала дезар. Малгобека района декхар долларашца юкъе хьалхарча могӀарах латт цу юртара нах. Бакъда цхьаккха сом дӀа а ца луш, свет, газ, хий дӀахо а доаде вӀаштӀехьдаргдац. Цудухьа тахан долакхарча бахархошца вӀашагӀкхетар дӀахьош моттиг яр администраце викалаша. Юха а кердадаьккхар бехктокхаме органа болхлой наӀарга баьхка, ток аьрсилгаш е газ дӀахоадаьлча ца хьежаш ахча ханахьа дӀадала дезилга. На сегодняшний день у нас по оплате за потреблённый газ 55% хила еза вай тӀа. Январь, февраль месяц мы закончили 11,1%. Это очень низкий процент. МРСК 70% хила еза вай. Опять же, да, за электроэнергию нами оплачено в пределах, да, до 20%, если посчитать там по сельским поселениям, средний процент, да. Очень низкий процент. Иштта да юрта светаца дувзаденна хьал а. Коммунальни гӀулакха ахча дӀалуш хила тарлуш йола льготаш хьоахайир вӀашагӀкхетаре. Шоашта цхьацца аьттонаш белгалдаьха долашехь, къаьнарча тарифах ахча телаш ба дукхагӀбараш. Цхьаццабарашта хац фусама-коммунальни боарамах йола льготаш автоматически болх беш йоацилга. Цу тайпара бокъо я заапхой, Сийлахьа Даймехка тӀема доакъашхой, ветеранаш, Россе, СССР турпалхой, иштта кхыбараш а. Тешам я цу тайпара гӀулакх шоашта лаьрхӀа де хьажа беза белгалдаьккхача организаце. Цул совгӀа Ӏаьдала болхлошца а къамаьл даьр юртара бахархой. ЦӀечой Аюп шийга декхар далац аьлар, хӀана аьлча цо ший ханахьа дӀалу газах а, светах а хих а дола декхар. Ше санна юрта мел вахача хӀара сага са дуаш дола хаттар дӀахьош венав из тахан укх вӀашагӀкхетаре. Квитанцешка а хулаш долча гӀалаташцеи совленна таьрахьашцеи дувзаденна дар из. Электроэнергия, газ мы платим. Всё. Потом начисляет вот эта служба абонентная, что как будто ты не платил. Они говорят, что вот почта нам не подала информацию о том, что вы не платили. Потом мы начали бегать туда. И в итоге получилось, что там давай, цхьан бетта дӀаяздаь, шоллагӀча бетта Ӏоваха саг вагӀа, ци кхоалагӀча бетта цхьаькха. И в итоге в компьютере появляется задолженность, необоснованная задолженность. Из санна йола моттиг нийсъелча де дезар хьалхадаьккхар моттигера администраце викалаша. То, что мы по почте оплачиваем, да, из чӀоагӀа дехар, да, срок затягивать да, пока не поступает абонентский отдел, да, газовой службы, да. Надо отрегулировать. Отрегулировать, да, я с тобой согласен, полностью согласен. Есть, да, недоработки, да, надо, да, доработать, да, полностью, да, хӀанз в трёх очалках, да, счётчики, да, вот, каждому подворно, да. Но таких проблем там нету, да. ХӀаьта вӀашагӀкхетара бахьан кердадоаккхаш юртара администраце викалаша аьлар, коммунальни гӀулакх дола декхар гаьна ца доаккхаш дӀадала дезаш долга. Цу гӀулакха мел эшачунца Ӏалашо я, цӀагӀа вагӀаштехьа интернет бувзаме гӀолла дӀадала йиш йолаш да из. Нагахь фусаме хьал из деррига цхьана дӀадала низ кхоачаш деце, кӀезиг-кӀезига дӀадала йиш йолаш да из. Цул тӀехьагӀа суде а кхоачаргдац цар гӀулакхаш. Манкинаькъан Индира, Бокнаькъан Амина, Зурабнаькъан Рамзан, «Керда хоамаш». Кердача хоамий выпуск цу тӀа чакхъяьлар, мехкахой, шоана баркал тхоца хиларах, бийса даькъала хийла шун.